Ingdeng ke thom ke chok karbi khai chingrum achong mai pi kijut CR ni HED minister ka chetong dun. Center ahitielong sokirat pen kapapeng amation peklang pon. BJP Sakti Kendra in charge Sunaram Singh Narapan Karcho. Kardom PD Prime Time aberta long pen Elizabeth Velin rong parpi nonar juik tha berta angton pen Joy Singh Doloi auditorium holalong kapaman pon ingdeng kethom karbi khai chingrum achong mai pi suri hinira krisir kep kijut CR ni Assam HED minister Sumrong Hang chetong dunsi mai RD kipidut Kijutsi radamai pialong kapaman pon kaprek ahawar pen kebang karbiatum pen penang analam the hamhang la pen jutang jubat elam iki la pen tok lang aputhak chingki chethan patepon adun tubang so chong mai pialong man peng pen ka chophapan HED minister Sumrong Hang chetong dun minister Rong Hang pen mailong kaning je pon atengki long le phelang rachari a hin kisung ki boy alam the jaipon karbi khai chingrum Chong mepi kibi pon nang kok lake karbia khai achathi abong ke jutang jubat henlo pu ke mathanang kok ajoksi lapuson asai kedengke misenlo mithang karbia khai aparman kaching hon ke dukok ajok language strategy policy kaprek akhaiso language dukok seta karbi pen dimasa akhaiso aphan kapanung pon kugajok kedam tang achiklu nipai kriser kep arni cabinet meeting along chief minister lapen education minister athengnu HED minister Sumrong Hang pen Karbi lapen dimasa aphantame Karbi language subject ponangji pu chuning ripadi krimsi language strategy policy along thapon at lupusi cabinet meeting along klardak alam dengpon lupusi minister Sumrong Hang pen chongme pi rat amai pi along pachini pon hoy puno ingong ke do Karbi puno hoy ke do Karbi puno antan ke do Karbi puno Pirthe angkang long kidu akar pi atum am nahau le do cicini no karbi wa the to ada kum le karbi ulaban su aning antinama kei ku jeta karbi aning antinama litum keting siban le kedo nangi kenan so Karbi dak dhorom chile nane nimroko ketensi karbi bhache de rapi sar tum keklen ke dan keduno halabang so nimroko mama ke anta sepavir vidyarthi nimroko mane dhorom kali ka dhorom chile nane Lasi lunsi potong lun kita, akhirnya solusi terong kita lun apa pintu katanya lun cerap nan. Karbi language subject kangdang didat laki Karbi language development board chairman Atumaphan RD kipipon pedat ajoksi Karbi language subject kangdang nangji adim antami kangdang unedat athi lahenlo. Lasi bangso Karbi language subject kapangdang japan ke language board chairman language thanbang lapen lamet amai atum ang chelangkung pen isi coordinator committee sengdet pen ke klem ponsi meji puta minister pen BD thantekang pinpur ponme minister karbi khaya farman karjak aning ke hangpen karbi khaya farman long un anke kachirap duji lapen 6 schedule ajoini pen karbi anglong autonomous council tak kelong chot kaso 6 schedule ajakong tame kachilang ton pangkrebe pulote karbi khai ke kibir klung pen kaprek ke avelo puta klardak pen jaitekang dipu pen rosan hanse karbi anglong live Havraghat ADO Circle Pen Patir Piponsi Pini Puluni constituency angkang arlo center ahitielong crop cutting demonstration with reaper and binder ajay megdeng ponsi sokkerot pen kapapeng akor peklangpon bangso sai kedeng along KAC saitiki ahin kelang EM Umar Singh Tiso KAC MAC Dor Singh Ronghang Puluni constituency VDC chairman Barim Khondor Kro Ratsai Klembang Kolom Ingti BJP Mohila Maipi Kakrung Tisopi
Jiten Ronghang lang sumipi BLCC Chairman Barim Sadharam Singnar Lapen Phuluni Constituency Aratatum Chetongdun. Non-technology akayar niya long chutiki arat apan mathadamsi Karbi Anglong Autonomous Council sai chutiki asai kamahin pen kechengsi sokkirat pen kapapeng amishen Phuluni Constituency along Paklangpon bangso pan lak phosose sarkar ahin pen pan phokep subsidy lake lakni rasuri plikep rahini atangka pen ronponlo laso kor lake diesel pensi ke thainangji ilina diesel along ghonta isi asok rotpon long lapen ghonta isi along chiri plipen chiri an rotpon un Karbi Anglong along non kewan hum plivet lang laso mission ke chengsi lang pusi nang pachini dun News Desk Report, Karbi Anglong Live. Mirjeng Pathok Lamalong Pini BJP Sakti Kendra Atumpen Nonakimi Borjan Mandal Mate Borjan MSC Constituency Maipu Sunaram Singh Narapan Kangthum Karni Amai Padu. Kedamtang Ningkan Thompli ang Bong Mondol Borjan Constituency ang Kangalong Maipu Kavia Joini Song Kiklem Kedam Kasiksak Penangan Nang Dulo. Pontanon aport state BJP hin pen kapen khat atengsi phaikunia chikloni phai kep arni labangso arpu aphan kilik padulo lapen ang tar mate kilik ang thek phaikuni ni phai great rock arni kang sam paklangsi Sunaram Singh Narsi Maipu ang hoy chepe hailo Mondol Maipu kimi Sunaram Singh Nar aphan pini karcho sai dengpon bangso hut Maipu Sunaram Singh Nar pen lam the ke jai ki BJP long iliki dun long ki ekopai kimilo PM Narendra Modi alang akimi akam ki klemajok pirthe dang satami chethanglo lasi non ke borjan angkang development le nangjita MSC PWD board chairman VDC chairman Mondol president Sakti Kendra in charge lakadu kavi chilang petsi klem nang po athe inut pet ki klem ke chunche lasi ili hem asonsi klem pachun rapet nang poputa ningje pon non bangke record nang klanglo lasi labangso ke pangthil labangso ke pame bangke ilito ma prime minister Narendra Modi alang ni ke claim ke thek alang ni ke dam ke thek alang ni ke claim ke mia joini sipini labangso a BJP pini pirthe na record lo lasi labangso song lo ilito ke dulung pok ke ilito bhaigo lasi ilito kato kabe ning sipen claim rapel nang dam rapel nang development hin stame ke bang hilang bangke ilito speaker do VDC doji lapen non board chairman do alang itum pen chingbai chingki chethan pen development hin anstami local committee to malong ke pale lapen local committee to pen ke chingbai rap sarji phan chingki lo nang chethan lo nang alang itum same nili chini alang itum same iltum phan unan bangke nang langji Apitu Bukajan MLA MAC PWD board chairman Chris Rongphar Morja BJP Klembangpu Bangpi Doan Chorosi Lamthe Pajudlo Mailong Karbi Anglong District Committee Kisan Morcha Maipu Mongol Singh Hanse Bukajan Block Mandal Minority Morcha Maipu Philip Teron Ekal Vidyalaya Sang Paramuk Singh Tibung Pen Danglok Ki Ong Dungatum Chetongdun News Desk Report Karbi Anglong Live Pini Prime Time Aberta Bangke Lapan Sikang Ton Iglo Demit Thakme Kardom